Makna 17 helai bulu pada sayap Garuda Pancasila. Apakah teman-teman sudah tahu makna dari 17 helai bulu pada masing-masing sayap Garuda Pancasila? Setiap bagian tubuh Garuda Pancasila memiliki arti dan makna, seperti 17 helai bulu pada masing-masing sayapnya. Kita cari tahu yuk apa saja maknanya. Sebelum kita lanjut videonya, klik tombol subscribe dan klik tanda loncengnya ya. Seperti yang kita tahu, Garuda Pancasila merupakan simbol atau lambang negara Indonesia. Selain 17 helai bulu pada sayap, ada juga 19 helai bulu di bawah perisai atau pada pangkal ekor. Lalu ada 45 helai bulu di leher dan juga 8 helai bulu pada ekor Garuda. Makna 17 helai bulu sayap Garuda Pancasila. Masing-masing sayap dari burung Garuda Pancasila memiliki jumlah bulu yang sama, yaitu 17 helai. Ternyata jumlah 17 helai ini melambangkan tanggal kemerdekaan Indonesia, yaitu tanggal 17, tepatnya tanggal 17 Agustus 1945. Lalu bagaimana dengan arti bagian tubuh dari Garuda Pancasila yang lainnya? Makna 19 helai bulu di pangkal ekor dan 45 helai bulu di leher. Jumlah bulu yang berada pada pangkal ekor yang letaknya di bawah perisai berjumlah 19 helai. Sedangkan bulu pada leher Garuda Pancasila berjumlah 45 helai. Jika digabungkan akan menjadi 1945 yang merupakan tahun kemerdekaan bangsa Indonesia. Makna 8 helai bulu pada ekor. Bulu pada ekor Garuda Pancasila berjumlah 8 helai yang melambangkan bulan Agustus yang merupakan bulan ke-8. Jadi secara keseluruhan, lambang burung Garuda membentuk simbol tanggal 17 Agustus 1945 yang merupakan hari kemerdekaan Indonesia. Makna perisai pada tubuh Garuda Pancasila. Pada tubuh burung Garuda terdapat perisai yang memiliki 5 gambar yang berbeda. Ada yang tahu apa artinya? 5 gambar itu melambangkan isi Pancasila dari sila pertama sampai dengan sila kelima, yaitu bintang, rantai, pohon beringin, banteng, serta padi dan kapas. Nah, itu tadi penjelasan tentang makna 17 helai bulu pada sayap Garuda dan perisai pada Garuda Pancasila. Teman-teman, jangan lupa kunjungi website untuk anak ya, bobo.id. Like, comment, share, dan subscribe juga ke channel Bobo yuk!